Nii, tere kõigile! Ma loodan, et mind on kuulda. Ja kas me saame ettekande ka? Nii kaua räägin ise endast, et mul oli slaidi peal ka paar sõna, aga et miks ma täna siin olen. Ma arvan, et üks põhjus on ka selles, et kevadel ma kaitsesin oma magistritöö Tallinna Ülikoolis, mis puudutas just liitreaalsuse teemat, millest sellel hommikupoolel tuleb veel juttu. Ja miks ma selle temaatika valisin, oli üks väga lihtne põhjus, et kui me uurisime haridustehnoloogide seas, et kui palju seda liitreaalsust teatakse, siis see teadmiste tase oli siin mõni aasta tagasi üsna madal. Ja ise seda valdkonda uurides nägin ma ka, et eestikeelsed materjali praktiliselt ei olegi. Et kogu see allikmaterjal, mis mul siis kokku tuli koguda, oli enamasti ingliskeelne. Et need mõningad mudelid ma siis püüdsin ka panna eesti keelde ümber nii hästi kui oskasin, et seal on minu see tõlkeoskus, et ma natukene konsulteerisin ka EKI-ga, aga päris definitsioonideni ma kõikides sellistes mõistetes ei jõudnud. Nii, ja minu ettekande juurde siis ajastu, mil reaalsus ja virtuaalne keskkond siis omavahel põimuvad, me tegelikult juba oleme selles ajastus. Kuigi esimesed leiud või sellised avastused, eksperimenteerimised toimusid eelmise sajandi keskpaigas, siis täna on see väga palju jõudnud massidesse. Natuke siis veel minust, siin koha peal näete ka siis, et Tallinna Ülikoolis õppisin ma haridustehnoloogiat ja täna töötan ma siis haridustehnoloogina ja lektorina Eesti ettevõtluskõrgkoolis Mainor. Enne kui minna edasi liitreaalsuse ja virtuaalse reaalsuse juurde, räägin ma natuke reaalsusest ja ma valisin siia tsitaadi Bradshetti raamatust, mis tegelikult päris huvitavalt tõlgendab seda maailma, milles me oleme. Ja kuidas mina seda mõistan? Et mulle tundub, et iga inimese jaoks see reaalne keskkond on täpselt selline nii, nagu ta ise seda tajub. Nüüd prantsuse kvantmehaanikat uurinud füüsik ja filosof Espagnan väidab, et reaalsus on meeleseisund. Ma arvan, et väga paljud on koolis õppinud, et reaalsus on see tõelisus, eks siis see käega katsutav asi, eks ole, kus reaalne keskkond, kus füüsikaseadused kehtivad. Et mitte nüüd laskuda filosoofilistele, ontoloogilistele radadele, vaatame lähemalt, mida siis teadlased on reaalse ja virtuaalse reaalsuse kohta kujutanud. Ja see Milgrami ja teiste lihtsustatud kontseptsioon kujutab siis reaalmaailma ja virtuaalkeskkonda, nii siin vahepeal on näha siis seda põimunud reaalsust, ehk siis tegemist sellise olukorraga, kus digitaalne ja reaalne keskkond on niivõrd põimunud, et võib olla ka raskusi vahet teha, et kummaga tegemist parasjagu on. Katsetused, milleni mina, ütleme, lugedes jõudsin, olid seal Saksamaal, kus on päris lähedale jõutud sellise põimunud reaalsuseni juba. Aga need on ka paljuski seal salastatud juba. Et nagu teada, siis palju seda tehnikat, kui kasutatakse sõjatööstuses selleks, et seda taset tõsta ja saada siis rohkem informatsiooni. Liitreaalsuse algusajaks võib pidata siis 1957 aastat ja teatud määral oli ta siis põimunud läbi selle virtuaalse reaalsusega. Ja algas ta siis filmi operaatori Morton Haleygi leiutusest sensoraama, mida me täna võime tuua sellise kena ühise nimetajana seda, et kui me lähme näiteks sinna 4 või 5 kinno, siis ka seal pakutakse meile sellist tuult ja raputamist ja kõike muud sellist.
et võib öelda, et see Heiligi simulaator oli siis esimene selline leiutis, mis meid siis tänase sellise kinoni jõudis, et ta koosnes siis filmiprojektorist ja 3D filmiga kaamerast, eks ole, et mis siis tegitasid selle kujutuse. Nüüd reaalne maailm, nii nagu me kõik teame, on siis selline, mis allub füüsikaseadustele ja teadlaste poolt toodud see mudelis, see virtuaalne keskkond on siis täielikult digitaalne, selline sünteetiline keskkond, kus siis füüsikaseadused gravitatsiooni aja ja materjali kohta ei kehti. Mis on liitreaalsuse ja virtuaalse reaalsuse erinevus, on see, et kui liitreaalsus suhtub respektiga reaalsesse keskkonda, see tähendab, et siin püütakse siis sellise lisakihina lisada digitaalselt informatsiooni reaalsesse keskkonda niimoodi, et kasutaja seda näeb. Ehk siis ta ei ole eraldatud reaalsest keskkonnast. Siis virtuaalse reaalsuse puhul püütakse kasutaja jaoks tehislik keskkond luua võimalikult tõepärane ja eraldada ta sellest reaalsest keskkonnast siis näiteks prillide abil. Nii et talle tunduks, et ta nagu päriselt, et see virtuaalne keskkond tema jaoks ongi nagu päris reaalsus. Ja selle tõelisuse või selle kohaloleku tunde suurendamiseks kasutakse erinevaid lahendusi. On need siis multimeedia tehnoloogiad, see võib olla siis e-lõhn, e-puudutus, et neid võimalusi on hästi palju. Et need, kes nüüd siin virtuaalsest reaalsusest tulevad täpsemalt rääkima, siis saavad juba öelda, et millised võtted seal siis selle asja juures lähemalt on. Ja veel üks selline joonis, mis natukene selgitab või loob seda tausta sellele, mida me siis täna teeme, ehk siis kus me siis täna elame. See metamaailma mõiste, metavers siis ingis keeles on tulnud siis tegelikult jälle eelmisest ajandist 92. aastast ja Neil Stevensoni raamatust New Crash, kus tema kasutas seda mõistet metamaailm siis selliseks maailmaks, mis siis jaguneb virtuaalselt rikastatud füüsiliseks maailmaks ja füüsiliseks kohalolekuks virtuaalseks keskkonnas. Ja selle mudeli peal, mida ma nüüd ingliskeelest olen ära tõlkinud, on näha siis jaotused. On 4 suuremat jaotust, sellist suurt dimensiooni, et laiendamine, need on siis sellised erinevad rikastavad tehnoloogiad. Siis on meil simulatsioonid ja meil on sellised intiimsed ja ka välised tehnoloogiad, mis meid mõjutavad siis. Ja teadlaste sõnul koosneb siis metamaailm 4 võtmekomponendist. Et nii nagu siin enne juttu oli, siis liitreaalsusest, kus siis lisatakse midagi reaalsesse keskkonda. Elu logimine, ehk life logging on siis ingliskeelne, tähendab siis seda, et inimene jäädvustab oma tegevusi. No, ma võin näiteks öelda, et kui me lähme jooksma, sporti tegema, et me võtame kasutusele rakenduse näiteks sporttracker või Endomondo ja salvestame seda oma tegevust, oma teekonda, pingutuste kõike muud, eks ole. See võib olla blogide pidamine, kõik selline, kus me siis jäädustame oma elu tegevusi või kogume neid nii öelda arhiivi. Siis peegelmaailmad, ehk mirror worlds. Need on siis sellised maailmad, kus on reaalmaailmast loodud väga täpne digitaalne kujutis. Ja näiteks Google Earth on siin selliseks näiteks. Ja virtuaalmaailmadest siis rääkides, need võib olla siis sellised keskkonnad, kus valitakse endale avatar, on võimalik siis luua oma imid selles virtuaalkeskkonnas ja tegutseda seal. Väga palju kasutatakse ka virtuaalkeskkonna õppetöös, et ma ei tea, kui palju Eestis, vist eriti mitte, aga mul on olnud kontaktne üsna mitmete välis
õppejõududega, professoritega, kes näiteks Second Life'i kasutavad õppetöös ja isegi psühholoogilise nõustamise juures, kuna mitmed sellised erivajadustega inimesed ei ole nõus koha peale tulema, siis nad lihtsalt kasutavad seda toetava keskkonnana ja neile on võimalus seal kergemini ka ennast avada. Nii, aga liitreaalsuse juurde edasi minnes, üks minu selline lemmikuid, viimase aja lemmikuid on selline liivakast ja miks ta mulle meeldib, kuna ta ühendab tegelikult mitu erinevat asja. Esiteks on seal olemas füüsiliselt midagi, eks ole, mul on liiv, mida ma saan puudutada, millest ma saan luua igasuguseid mägeseid ja teha orge, eks ole. Et ma mõtlen, paljudel on kindlasti kogemus lapsepõlves, kus liivakastis sai mängitud ja ehitatud liivast igasugust huvitavaid põnevaid asju. Ja siin on nüüd toodud siis kaasaegne tehnoloogia juurde. Just lugesin, et see tarkvara on täiesti vabalt kätte saadav, mida saab siin kasutada. Ja vaja on lihtsalt Microsoft Kinectit ja korraliku arvutit. Ja siin ongi näide, kus ülikool, keskmine näide, ülikool on ise välja töötanud ja loonud sellise virtuaalse liivakasti. Miks selline liivakast on hea? Et miks ta sobib nii üldhariduskooli kui kõrgkooli? Et sellega saab õpetada siis geograafiat, eks siis erinevate pindade moodustamist. Reaalajas näidatakse ära kohe, kus on jõed ja orud ja mäed. Ja osadel, mis on arenenud programmid, on juures ka need kliimamuutused. Ja lapsel on see rõõmus võimalus siis ise käega seda nii-öelda jumala rollis olla, eks siis kujundada neid mägesi ja orge. Aga ma tahaks näidata korra seda videot ka, et kas me saame selle siit käima, selle ikooni alt. Saama seda ise vajutada ei saa. Ah, sealt. Vaata, see läheb edasi. Selle ikooni peale proovi. Vaata, kus see video ikoon. Ja siin on nüüd näha, milline see interaktiivne liivakast siis välja näeb ja kuidas ta toimib. Ma ei tea, kui paljud teil on külastanud, sellel kevadel oli Ahas ka see virtuaalne liivakast väljas ja sai ise proovida. Lennusadamas oli ka, jah. Et minu pärast on Lennusadamaga vist tegidki koostööd. Et seal, jah. Kuna minu magistritöö puudutas just õppetöös rakendamist, et kuidas seda liitreaalsust õppetöös rakendada, siis ma uurisin ka, milliseid uuringuid on selles vallas tehtud, et kes on seda katsetanud. Et kas teinud siis koostööd mõne tehnoloogiafirmaga või siis on teadlased ise arendanud mõne projekti ja teinud koostööd koolidega. Ja jõudsin siis järgmistele järeldustele, et miks seda liitreaalsust õppetöös rakendada. Et eelkõige selliste ruumiliste struktuuride ja nende funksionaalsuse uurimiseks, et ta loob
õppijatele parema pildi nendest igasugustest abstraktsetest asjadest, millest muidu on keeruline aru saada. Kõik geomeetrilised kujundid, et üks liitreas rakendus ongi pühendunud näiteks puhtalt matemaatikale, geomeetrilistele kujunditele, kõikide ringi pindalate arvutamine ja teiste kujundite ruumalad ja kõik muu selline, et seda oleks lihtsam aru saada. Nüüd peale mind kindlasti räägitakse ka sellest keemiast, et kuidas keemias liitreaalsust rakendada, et seal on siis sellised keemilised reaktsioonid, et me ei saa klassi tuua mitmeid selliseid elemente, mis võivad olla ohtlikud, aga läbi selle liitreaalsuse on meil võimalik õppijatele näidata, milline see element välja näeb ja kuidas siis teatud elementid omavahel reageerivad. Masinamehaanikas õpetamise juures oli samamoodi liitreaalsust siis rakendatud, et näidata, kuidas see asi toimib ja töötab. Mitmeid uuringuid oli siis, et kuidas väikese süsteemi õppida. Ja siin just nooremates klassides, et kuidas seda selgeks teha. Ja üsna palju rakendusi pühendavad inimese organitele, siis anatoomiale. Et siin üks nendest oli ka selline, mida siis arstiteaduse tudengite õpetamiseks kasutati, rakendus siis anatoomi, mis kenasti võimaldab inimese põhimõtteliselt kiht-kihilt lahti võtta. Ehk siis ma võtan ära inimese, ma saan kõigepealt vahetada inimese sugu, eks ole, ja siis mul on võimalus võtta nahk ära, lihased ära ja nii edasi, kuni siis seede organite ja muude organitele välja ja siis vaadata, mida see endast kujutab. Ja selleks on tegelikult vaja ainult ühte markerit, mida siis vaadatakse vastava rakenduse kaudu. Et hästi lihtne selline töövahend. Ja nii nagu see liivakast näitas, et siis ka geograafia tunnis sobib liitreaalsust kasutada. Ja ka oli uuringuid, kus oli kasutatud keeleõppes, et siis õpetada keelt ja ka nende sõnade tähenduse mõistmist. Kui nüüd liitreaalsust õppetöös kasutada, siis uuringud näitavad, et see õppemetoodika toetub siis situatiivsele ja konstruktivistlikule õppimisteooriale. Ja väga palju oli ka sellist mängupõhist õpet. Et kui ma nüüd siin haridustehnoloogide seas viisin seda uuringut läbi, siis seal oli üks arvamus, et võib-olla liiga palju sellist mängulisust. No ma arvan, et selline fun võiks õppimise juures olla, et siin positiivses mõjus tuleb ka välja see, et tegelikult õppijate hulgas motiveeritus tõuseb, sest see on põnev, ma saan uurida ja õppijad saavad sisust paremini aru, eks ole. Et siin neid positiivseid pooli on üsna palju. Loomulikult ei saa mööda minna ka sellest, et liitreaalsuse rakendamisel on ka teatud takistusi. Ehk see, et kui osavad me selles oleme. Et täna veel õpetajatele ei ole väga palju sellist kogemust ja teadmist, kuidas liitreaalsust rakendada. Et ma usun, et nüüd enamusel haridustehnoloogidel juba on. Ja teatud määral võib see tähendada ka üsna suurt ajamahtu, et seda ette valmistada. Ja võib-olla ka siis rahaliste vahendite vähesus võib olla siin üheks takistavaks teguriks. Aga ma usun, et nii mõnigi asi on lahendatav ja mul on hea meel, et järgmised esinejad kohe näitavad, kuidas väga edukalt saab liitreaalsust õppetöös rakendada. Ja et ei oleks neid takistusi, et need takistused oleksid ületatud. Ja ma toon välja veel mõned näited, mida siis pakutakse koolidele. Et see projekt, mis nüüd Euroopa Liidus oli algatatud, Science Center to Go, et kõik need tooted, mis seal välja siis töötati, nimetati neid sellisteks sportatiivseteks näitusteks, neid plaaniti siis rakendada Rootsi koolis, et kahjuks mul täna ei ole seda informatsiooni, et kuidas rakendamine neil õnnestus seal,
aga päris huvitavad näitused ja need on kõik pühendatud teadusele, et näiteks esimene miniving kujutab siis lennuki tiiba, mida siis saab reaalselt selle kallet muuta. Ja niimoodi saab uurida siis Bernoulli hüdrodünaamikat, ehk siis kuidas siis õhu liikumissuund ja kiirus seal ümber muutub. Kuidas? Jah, aerodünaamikat, jah. Nii, ja siis järgmine on tuletõrjeauto ja sellega on võimalik siis muuta, seal on võimalik muuta siis tuletõrjeauto signaali ja vaatleja poolt kuuldetavat heli ja siin uuritakse siis Doppler-efekti. Ja nii ma näengi, et tegelikult neid liitreaalsuse rakendused sellised teaduse vallas, teaduse õpetamisel, füüsika ja keemia õpetamisel on hästi tänuväärsed, sellepärast, et nad teevad keerusest asjast üsna lihtsustatud sellise mudeli, millest saab siis keerukamaks edasi minna. Veel üks selline rakendus, mis kasutab markereid ja on õppetöö äärmiselt lihtsalt rakendatav. Et siin on nüüd menüüs näha ka, et piisab lihtsalt selle menüü peale minna, seal on selgitus, sealt saab välja trükkida selle markeri ja võtta kohe tunnis kasutusele. Et, ja nõuded on samamoodi olemas, et mida siis täpsemalt vaja on. Eks ole, meil on vaja veebikaamerat, flashplayerit ja neid markereid, eks ole. Ja siin on siis Specialist Schools and Academy Trust on loonud siis need õppevahendid, millest üks on näiteks käe, luustiku ja musklite uurimiseks, siis samamoodi keemia erinevate reaktsioonivõimete uurimiseks, bioloogia, füüsika siis radioaktiivsuse uurimiseks ja ka keeleõppes täpselt samamoodi on siin olemas mõningad markerid. Ja viimane näide on siis praegu täiesti olemas Eesti Energia avastuskeskuses, kus pakutakse töötuba teisele ja kolmandale kooliastmele, ja kus saab siis tõesti kättpidi kohe liitreaalsusesse minna. Ja selle tikas projekti tootega saab samamoodi tutvuda Heurekas ja teaduspäevadel üle Soome. Et vaatasin ka Rovaniemi teaduskeskuses artikumis on see võimalus olemas täiesti. Ja läbivaks teemaks on siin kliimamuutused. Et ma ei tea, kui paljud teid nägid siin hommikutelevisioonis ka. Lapsed rääkisid sellest väga vaimustunult. Ja võin öelda, et tegelikult see liitreaalsus laste jaoks on päris üsna reaalne. Et kui ma käisin teismelistele ühes laagris liitreaalsusest rääkimas, siis mul olid nad jaotatud kolme gruppi. Ja selle ajal, kui ma teisele gruppile rääkisin, esimese gruppis juba üks poiss oli ühe objekti valmis teinud. Et nemad võtavad seda väga loomulikult ja see on nende jaoks põnev, et saab kuskil kaasa lüüa. Ja see, millega tema tegi, oli siis aurasma, et see tuleb meil tutvustamisele kaasi. Ja minu arvamus on see, et liitreaalsus on õppetöös vägagi hästi rakendatav, kui me oleme eelnevalt läbi mõelnud, aga tegelikult me ju õppetöös kogu aeg mõtleme läbi ja kavandame, eks ole. Ja siin tuleks lihtsalt toetuda sellele situatiivsele avastuslikule õppele. Et lastele meeldib avastada, lastele meeldib midagi teha ise, toimetada ja siin nii liivakasti puhul kui ka siis selliste keemiliste reaktsioonide puhul ma näen kohe, et midagi toimub, eks ole, et ma saan sellesse sekkuda. Nii, aga minu poolt kõik, aitäh kuulamast ja kui on küsimus, siis vastab meeldi. Antke jälle käega märku, kes tahab küsida või kommenteerida. On üks küsimus.
mina olen siis selle töö juhendaja ka. Ma küsin siis, mis oli kõige raskem sul selle projekti juures, kui sa neid asju uurisid? Ma arvan, et kõige raskem oli see, et nende allikate leidmine, ühesõnaga neid allikaid on palju ja teha see valik nendest allikatest ja ütleme selle töö valmimise käigus ma nägin, et mul jääb mitmeski teadmisest puudu, eks ole, nagu näete, ta läheb hästi palju tehnika valdkonda, eks ole, et selleks, et nii mõndagi asja tõlkida või tõlgendada, pidi teadma rohkem mitte see ainult IT-st, vaid ka füüsikast ja kõigest muust sellest. Et ma mõtlesingi, et kui ma nüüd järgmine kord pean mingi uurimustööd ette võtma, siis ma võtan kindlasti füüsiku endale kõrvale, et siis temaga koos toimetada. Aitäh! Et ma ütlen vahepeal infoks ka seda, et ma unustasin ennem ütlemata, et lõunapausil on meil veel üks asi teile pakkuda, lisaks lõunale ja lisaks laborile. Et seal taga infolaua juures meil on endal ka kaasas mõned liitreaalsuse sellised asjad, et mida te saate neid siis, saate jah, neid vaadata ja katsuda ja nagu Anneli ütles, et kätpidi siis liitreaalsusesse sukelduda. Et aga aitäh sulle! Jah, palju! Et need asjad on markerid tegelikult, et enamus ongi meil praegu levinud laiasse massidesse, on markeripõhine liitreaalsus, et on ka ilma markerita, mis kasutab erinevaid sensoreid, aga kõige töökindlam on hetkel see markeripõhine.